Pozdrawiamy. Cześć, z tej strony Ogórkowa Przygoda, to będzie film z hotelu Imperial Palace. Po pierwsze zapraszamy Was do subskrypcji kanału, nie oczekujcie od nas tutaj pełnego profesjonalizmu, zapraszamy do shortów, tam są ładne filmy. Chcielibyśmy Wam przedstawić ten obiekt. Hotel Imperial Palace z Bułgarii jest hotelem stosunkowo w dobrej cenie, ale na pewno dobrej jakości. Nie obciążając za bardzo swojego portfela, możemy liczyć na ładne pokoje, bogaty wybór jedzenia, codziennie nowe, tematyczne dania i zadbane baseny. Poziom animacji jest na wysokim poziomie, atrakcje dla najstarszych i najmłodszych. Poza głównymi posiłkami można pochwalić lunche, które wydawane były na świeżym powietrzu. Kolejną zaletą hotelu jest bliskość piaszczystej plaży oraz odległość od historycznego miasteczka Nesebyr. Niedaleko także znajduje się przystanek autobusowy, z którego możemy dotrzeć do atrakcji turystycznych oraz większych miejscowości. Na terenie hotelu znajduje się siłownia, mała, ale w miarę fajnie urządzona, można tam sobie poćwiczyć, jak ktoś lubi, ja chodziłem codziennie. Także przy basenach znajduje się fajny plac zabaw dla dzieci, więc no nic, to fajny hotel. Pozdrawiamy Was serdecznie i miłego oglądania. Hej!